Дойдубутугар саас сатыылаан ыам ыйын тохсус күнэ, Улуу Кыайыы күнэ чугаһыыр. Өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы тыына үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ өрүү тыыннаах, өрүү чугас. Бу Улуу Кыайыы күнүн ситиһэр туһуттан фашист хааннаах халабырдьыта саба түһүөҕүттэн ыла бүтүн дойду дьону-сэргэтэ сэрии толоонугар өстөөхтөн самныбакка, саа-саадах туппутунан хорсуннук утарыласпыта. Онтон бу кэмҥэ эдэркээн уолаттарын, оҕолорун, тапталлаах кэргэннэрин, эһээлэрин, убайдарын, бырааттарын уоттаах сэрииттэн эргиллэллэрин туһугар алгыс тылын этэн атаарбыт, тыылга хаалбыт оҕолор, дьахталлар барыта кыайыы туһугар диэн эр киһи ыар үлэтин дьарамай санныларыгар сүкпүттэрэ. Биһиги бу улуу кыайыыны тыылга уһаарсыбыттара диэн биэриибитигэр Оччотооҕу аас-туор олох ыараханын, харах уутун дууһа кыланыытын билбит, Улуу Кыайыы иһин хара көлөһүннэрин тохпут тыыл бэтэрээннэрин ахтыыларын сырдатыахпыт. Ол курдук биэриини үс чааска араардыбыт. Билигин бу бүтүн дойду үрдүнэн арбардаан сатараабыт, тугунан да кэмнэммэт сүтүгү, ыар олох аҕалбыт, суостаах-суодаллаах уоттаах сэрии сылларын, өстөөҕү самнарбыт Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх күнүн билбит тыыннаах туоһулар, сэрии кыттыылаахтара, тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии огдооболоро, тулаайахтара, хомойуох иһин, сыл-хонук аастаҕын аайы аҕыйаан иһэллэр. Биһиги бу бүгүҥҥү биэриибитин Улуу Кыайыы өрөгөйдүүрүн туһугар ийэ-хара көлөһүнүн тохпут сэрии сиэртибэтэ буолбут, билигин тоҕуһуон усхаарын санныгар сүкпүт Анисия Гаврильевна Касьяноваттан саҕалыыбыт. Анисия Гаврильевна уон оҕолоох ыалга тохсус оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Кини тэринэн Аҕа дойду сэриитин бииргэ төрөөбүттэрэ бары тыыннаах көрсүбүттэрэ. Сэрии саҕаланар сылыгар Анисия Гаврильевна 19 саастаах сытыы-хотуу кыыс этэ. Ол сайын бэс ыйыгар кини аҕаларын оннугар аҕа буолбут убайдара Өлөксөйү кытта оройуон ыһыаҕар киирбитэ. Анисия Ася кыыс эдэр киһи сиэринэн оччолорго таҥас-сап улаханнык дэлэйэ илигинэ, ыһыахха үҥкүүнү, көрү-нары тарда сылдьар эдэр дьон таҥастарын-саптарын Көрө-истэ, одуулаһа олордоҕуна, ырыы ханна эрэ радио саҥарбыта. Ол курдук мустаммыт бэйэ-бэйэбитин көрсүһэн юахардааны дьаабыланы ырыттахпыт арай араадьыйаҕа маҥанаҕа туоҕар хаҥарда саҥа хаҥарда ону биһи ыраахпыт ону истибэт буоллахпыт дии онтон аны биир киһи тиийэн кэллэ уол эбитэ эр киһи өйдөөбөппүн ээ ол кэлэн сэрии буолбут үһү диэтилэр оо Чуумпура түстүбүт, ак-бара түстүбүт баран. Ийэтээн онон ана убайым аны тиийэн кэллэ сэрии буолбут үһү, онон ыһыах ыһыллыбат үһү, онон барабыт дойдубутугар диэтэ. Дьэ ол бүттэхпит ол ыһыахта, ыһыахтана сылдьыахпыт. Анисия Гаврильевна сэрии иннинэ Быракаан түөрт кылаастаах оскуолатын үөрэнэн бүтэрэн, салгыы Тойоку сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрбит. Онон сэттэ кылаас үөрэхтээх кыыһы сэрии икки сылыгар оччотооҕу Кыһыл Муохан колхоз председателэ Иван Шамаев Ньурба колхознай оскуолатыгар санитарнай үөрэххэ үөрэтэ ыыппыта. Санитарнай үөрэххэ үгүс киһи үөрэнэринэн сибээстээн, сытыы-хотуу, саҥалаах-иҥэлээх кыыс биригэдьиир үөрэҕэр үөрэммитэ. Алта ыйтан ордук үөрэнэн баран, Саас, уу-хаар тахсыбытын кэннэ дойдутугар ыйыы үлэтигэр үлэлии кэлбитэ. Оччолорго син элбэх нэһилиэнньэлээх сырдык учаастагын дьоно аччыктаан, хоргуйан, тоҥон, бүтүн учаастак дьоно өлбүттэр этэ диэн этэр. Биригэдьиир үөрэнэн кэлэн дьэ ол биир да киһи эр киһи суох буолбут дойдутугар кыһыл муоҕаҥа кэлэммин дьэ аны биригэдьиирдээн аны дьэ ыһыы ыһыы аны кыһалҕата кэллэ кэлээппин кытта сир отто ирэн аны ыһыы буолла Онно оҕуһунан дьэ куул кэлиэди билигин курдук оччо барыта сүөһү тириитэ хаан ин бэрэмэдэй диэн барыта тирии барыта бу тууну сыппаннан баайан иҥин дьэ тиһэн сылдьаҕын барыта. Онно ыһыы бурдугун тиэйэн иһэн аны тугуҥ сыарҕа быата быһын да быһын оҕо холгуобуйата сүүрдэрин быата быһын да быһын бадараан да бадараан Өө дьэ иэдээн үлэ диэн ол этэ. Били дояркалар эмэҕирээн тыһытыаҕа быаларын быраҕан биэрэллэр, ол онон били маана хатыыгын. Билиҥҥи куду бирээтинэ ити туох кэлиэ диэ маҥаһыҥҥа хаарама барыта сэбэһэ, барыта туун сиэлинэн хатыллыбыт ол туох эргэнэ ону сыарҕаҥ быаланаҕын оҕус ол ол гуобуйатын сүүрдэрин Тугун барытын ол быа барыта ол сэбэһэ быа буолар. Ото ол муоҕантан кэлбитим мин учаастагым бары өлөн хаалбыттар. Биир да суох буолар. Туох ааттаах били туохтарын Дьиэлэрин таһын Алларын, хотоннорун, аан дьиэлэрин, сэргэлэрин, туох бар бүтэйдэрин барытын оттон сордонон бараннар ол өлө аҕабыттар, тоҥон хоргуйан. Суолга өлөр суолга өлбүт, дьиэҕэ өлбүт, дьиэҕэ өлбүт оҕордук. Ол мин барыам иннинэ да өлбүттэрэ суолга. Ону ол суол кытыыта оччоҕо массыына суола диэ суох, сыарҕа суола уонна сатыы киһи сылдьар суола. Ону бу суол кытыыта туруоран ньааһаллар этэ, тоҥон өлө сытар киһини. Ынах быатына сэбэһиннэн кылгас баҕайы хоннорун курдаммыт сордоохтор өлө сытар. Ой, иэдэ. Ону дьуокка кутаан ньааһалларын ити өйдүүбүн. Онтон эдэр кыыс дьарамай саннытыгар эр киһи ыар үлэтин биригэдьиир эбээһинэһин толороруттан саллан, сылайан, тыыннаах хаалар туһуттан олох да таптаабат киһитигэр ыал буолан Дабыыдап учаастагар көһөр. Манна да тиийэн хонууга, бурдук ыһыытыгар, от мунньуутугар, ферма үлэтигэр даҕаны үрдүк көрдөрүүлээхтик үлэлиир. Ыарахан кыстык кэмигэр 12 сүөһүнү көрөн, ньирэйдээн, үчүгэй көрдөрүүлээх үлэтин иһин борооскунан наҕараадаланар. Ол сүөһүтүн ытыктаан, бу олох кэлиҥҥэ диэри сүөһүтүн удьуорун быспакка илдьэ кэлбитин олус истиҥник ахтар. Үлэ диэн онно дьэ кытаанаҕа ол гынан аспыт суох ол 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 сиири обортура сылдьа табаахпытынан да бүтэбит быһыылаах уонна ол ымдаан дуомун илдьэ барабыт. Онон үлэбит диэн да иэдээн буоллаҕа бу да кэмнээн биэрэллэр ону обязательно толордоххуна сатана толорботох хайын нуорма ылбат ону толордоххуна 300 граммын туох бурдук тэллэҕэ диэни биэрэллэр үксэ туох мэ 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 туох үчүгэй иэмэни биэриэхтэрэ дыы Таах сибиэ бу. Өлбөт киһи өлбөт этэ дьонно. Ылдьаһын ылдьаҥалар этэ. Эдэрбин бэрт буоллаҕа. Анисия Гаврильевна маҥнай уодаһыннаах өстөөх самнарыллан, Улуу Кыайыы өрөгөйдөөбүтүн туһунан фермаҕа үлэлии сылдьан истибитим диэн этэр. Ытастыбыт ээ сордоохто. Киһи ааһы үөрдэҕинэ ытыыр эбит этэ, ону билбитим. Бу сордо мин мин баҕа бииргэ үөрэммит уолаттар билигин аһыйаммын ытаабытым. Бара сэриигэ баран өлбүттэрин ону аһыйам ытааб дьэ бары да ытаспыппыт сэрии бүппүт ийэ сордо инньэ диибит. Билиҥҥи кыайыы күнүн атааралларын букатын сөбүлээбэппин. Олор чиэстээбэттэр этэ аныгы кыһалҕаны билбэтэх дьоннор. Букатын. Биһиги курдуктары дьиҥнээх олох чиэстиэхтэрэ этэ сэриигэ сэрии бириэмэтигэр үлэлээбит сорбоҕону көрбүт дьоннор. Аараама наадыйбаттар. Бириэмийэ да биэрбэттэр, аһаппаттар даҕаны. Аны сэрии бүппүтүн кэннэ арыгы аны дьахайа тиийэн кэллэ. Дьэ барыта кыһалҕа элбэх ээ да бэйи икки атахтаах. Бу уоттаах, бүтүн дойду үрдүнэн алдьархайы эрэ ааҥнаабыт сэрии буолбатаҕа эбитэ буоллар, олох да атын дьылҕалаах, олохтоох буолуо этибит диэн этэр дьону бүтүн дойду үрдүнэн үгүһү көрсүөххэ сөп. Анисия Касьянова биир оннук дьоннортон биирдэстэрэ. Сэрии суостаах сураҕа Үөһээ Бүлүү улууһун бары нэһилиэктэригэр соһуччу тиийбитэ. Дьон-норуот сайыҥҥы куйаас күҥҥэ үлэ үгэнигэр хайдах эрэ итэҕэйбэтэхтии сүрэхтэригэр чугас ылымматахтара. Бука бары Кыһыл Армияны кыайар күүс суох, бэрт түргэн үлүгэрдик өстөөҕү үлтү сынньыахтара, сотору кэминэн сэрии түмүктэниэ диэн сабаҕалаабыттара. Ол эрэн ол ардьырхайдаах уот сэрии бэбиэскэтэ Бииртэн биир киһиэхэ кэлэн, суһал ыҥырыыны ылбыт бука бары эдэриттэн аҕа саастаахха тиийэ эр дьону ходуһаларыттан, дьиэлэриттэн, чугас дьонноруттан арааран, хомуйан, дьону-сэргэни дьиксиннэрбитэ. Били үөрэ-көтө үлэлии-хамсыы сылдьыбыт дьону бастакы маассабай хомуур 1941 сыл сайыныгар буолбута. Онно Кэнтик нэһилиэгиттэн саамай доруобай, күүстээх-уохтаах үлэлии-хамсыы сылдьыбыт уолаттары сэрии хонуутугар ыыппыттара. Ол уоттаах кыргыһыы хонуута төһөлөөх элбэх ыал аҕатын, оҕотун олоҕун быспыта буолуой? Киһи саныырыгар да ыарахан. Онтон төрөөбүт дойдуларын оҕолорун, сааһырбыт, кырытыйбыт дьону көрө-истэ эдэркээн кыргыттар саастарын ситэ илик оҕолор ытамньыйа сайыһа хаалаахтаабыттара. Ол уоттаах сэрии сыллара кыргыһыы хонуутугар эрэ буолбакка, тыылга хаалбыт дьоҥҥо эмиэ ыар сыллары аҕалбыттара. Мин бүгүн кэпсэтэр киһим Кэнтик нэһилиэгиттэн төрүттээх, дьоҥҥо-норуокка биллибит Дьап уустарын сыдьаана Күн уола Күөх Уус Дьаакып Таркаев буолар. Кини төрөппүт ийэлээх аҕата Балбаара Сааба Таркаевтар уоттаах сэрии сылларыгар тыылга хаалан кыайыыны уһансыбыттарын ахтар, саныыр уонна киэн туттар. Мин аҕам Таркаев Сава Николаевич. 1900 сыллаах төрүөх Кэнтиктэн төрүттээх Чаҥыстарыттан сыдьааннаах. 1900 сыллаахха үйэ кирбиитигэр төрөөбүт. Ото мин бэйэм толкуйдуурбун үйэ кирбиитигэр мээнэ дьон төрөөбөттөр быһыылаах диэн толкуйдуубун. Кини сэрии сылларыгар уоттаах эриэ барбакка норуобетына ыһыллан хоту Булуҥ оройуонугар балыкка сылдьыбыта. Онтон кэлэн иһэн Сангаарга таас чох хостооһун уоронно үлэлээбитэ үлэлээбит. Ол үлэлииригэр кини бэйэтэ били мындыр өйдөөх буолан туох илии үлэтин чэпчэтиигэ онно эмиэ ассенизаторскай этиини киллэрэн ытыс үөһэ сылдьыбыта диэн кэпсииллэр уонна сонно паёгун эппиттэрэ диэн кэпсииллэр. Кини сэрии сылларыгар Парамартыалга киирэн уруккунан Парамартыал диэн онно киирэн тимир ууһунан үлэлээһин диэн араас сири таҥастыыр хойгуолары, табыыкалары, баһамдьылары оҥорон уонна то ол олохтоох дьон туттар тэриллэрин оҥорон үлэ үлэлиитин чэпчэтэр сыаллаах уруктаах үлэлээн хамнааһын дьыбыт. Тыылга хаалбыт үтүө суобастаах үлэһит дьоммут сэрии ыар сылларыгар араас ыарахан үлэттэн толлубакка, бэйэлэрин харыстаабакка, түүннэри-күнүстэри сынньанар диэни билбэккэ, биһиги иллээх-дьоллоох олохпут туһугар олохторун биэрбит аҕаларбыт, эһээлэрбит, ийэлэрбит, эбээлэрбит сүрэхпитигэр өрүү сырдык санаа үтүө холобур буолаллар. Ол үлээн дьон Боотулуу көтөрдөөҕүттэн төрүттээх сүүрбэччэлээх кыыһы сөбүлээн кэргэн кэпсэтэр. Ол этэ урут түһэн кэпсиибин, оттон ийэм туһунан этэр буоллахха ийэм ол элбэх тулаайах оҕолор курдук эмиэ Боотулуу көтөрдөөҕүттэн бу Намҥа оччоҕо бурдук ыһаллар уонна Кэнтиккэ бурдук ыһаллар инньэ гынан ол бурдуктаах сиргэ киирэллэр бу. Ол киирэн ол кыргыттар сүүрбэччэлээх кыргыттар Тоҥуо үрэҕинэн тутуу маһын уһаараннар манна промартыал аттыгар аҕалаллар эбит. Уонна бу кинилэри Кэнтиккэ Тоҥуо үрэх үрдүгэр икки оҕонньор эригэ барбатах оҕонньоттор кыргыттары мунньаннар ол Тоҥуо үрэх урудаатын Урудаатыттан тимир болгуону уһаарбыттар. Инньэ гынан ити ол кинилэр үлэлээбит сирдэрэ Тулаайах диэн ааттаммыт. Онно үлэлээх сылдьыбыт оһохторо билигин бааллар. Кинилэр ол уһаарбыт болгуолара манна бааржаннан соҕуруу барара үһү. Ол баран танка бронятыгар туттуллара үһү. Туох да тимирин састаабынан сүрдээх үрдүк диэн кэпсииллэр уонна бу кэлин ону да быһаарбыттар. Онон ийэлээх аҕам иккиэн кыайыыны уһансыбыттарынан киэн туттабын уонна кинилэргэ үрдээҕин махтанабын. Кинилэр бу кыайыыны аҕалсыбыттарыттан. Аты мин саныырбынан да, дьон толкуйдуурунан даҕаны саха улуустара баар буоланнар киһи аймах баччааҥҥа диэри аҕай киһи норуота тыыннаах кэлбит диэн мин даһа баҕалыыбын, дьон норуот даһа баҕалыыр уонна дакаастыыллар. Кинилэр отто кыргыс саҕана ол оҕу батыйаны батаһы, батаһы үҥүүнү барытын оҥордохторо. Инньэ гынаннар ол кыргыһанна кыргыһан Кыргызстан ол туохтааннар олохсуйаннар бу бүлүүһүнньүн булбуттар диэн ата дакаастыыллар. Онтон кэлин буоллаҕына ол саха анньыытын охсоннор баһымдьыны сит таҥастыыр баһымдьыны хойгуону уонна табыыканы онтон да элбэх туттар тэрили сахаҕа саха дьонугар оҥороннор бу саха киһитэ сирин таҥастаан бурдук ыһан уонна саха хотуурун охсон оҥороннор саха хаатын кинилэр оҥорботохторо диэн туох да суох барытын оҥорбуттара бу саха уустара саатыгар тиийэ күлүүһүгэр тиийэ барытын оҥорбуттар. Оны ити Кэнтик музейа дакаастыыр. Сылдьыбыттан дьон оннук көрөн сөҕөллөр, махтайаллар, махтаналлар. Бу Кэнтик музейын мин таайым Филиппов Николай Никитич тэрийбит олохтообута. Билигин кини уола Филиппов Дмитрий Николаевич салҕаан ол музейы салгыы үлэлэтэр. Онон мин киэн туттабын. Уонна бу саха уустара саха анньыытын оҥороннор, салгыы элбэхтик оҥороннор хотуннан, Өлөөнүнэн, Һааскалааҕынан бу саха сиригэр тэнитэннэр, саха дьоно бу саха анньыылаах буоланнар аччык дьылларга балыктаан аһааннар тыыннаах хаалбыттар диэн олох норуот махтанар, биһи бары махтанабыт, киэн туттабыт кинилэринэн. Чахчы даҕаны уоттаах сэрии ыар сылларын бары кырдьаҕастара, биһиги кэнэҕэски ыччаттар үчүгэй, чэпчэки олохпут туһугар бэйэлэрин олохторун биэрбиттэрин хас биирдии киһи бэйэтин сүрэҕэр өрүү илдьэ сылдьыахтаах. Бу ахтар Кэнтик нэһилигин олохтооҕо Чапуустарын сыдьаана Савва Таркаев кэргэнинээн Балбааралыын чахчы сэрии ыар сылларыгар Тыылга хаалбыт дьоҥҥо үлэни чэпчэтэр туһуттан араас көрүҥнээх тимир болгуотун уһааран, үлэҕэ-хамнаска бэл диэтэр, сэрии хонуутугар сүүрэр тааҥка куйаҕа оҥоһулларыгар туттуллар тимири оҥорон таһаарбыттара чахчы Кыһыл Армия өстөөҕүн үнтүрүтэригэр, тыылга хаалбыт дьон тыыннаах хаалалларыгар күүс-көмө, эрэл кыыма буоллахтара. Былыргы сахалар үлэһит киһини утуйар уута суох, төрүөҕүттэн хоһуун киһи диэн сыаналаан, бэргэн тыллары туттааччылар. Биир оннук киһинэн Анисия Григорьевна Спирдонова буолар. Кини 1928 сыллаахха тохсунньу сэттэтигэр Ороһооспо күн төрөөбүтэ. Оччолорго дьон бары тус-туспа күөллэринэн олороллоро. Онтон 1939 сыллаахха Тамалакааҥҥа Кыһыл үтүө диэн колхозка бөһүөлэккэ киирбиттэрэ. Сэрии саҕаланар сылыгар Анисия Спирдонова 13 саастааҕа. Кини аҕата Киргиэлэй оҕонньор 1942 сыллаахха ыалдьан өлөн тулаайах хаалбыт оҕолор ыар үлэ үөһүгэр үктэммиттэрэ. Түөрт бииргэ төрөөбүт кырачаан кыргыттар соҕотох ийэ көрүүтүгэр хаалбыттара. Анисия Спирдонова балтыларын кытта фермаҕа араас үлэҕэ үлэлииллэрэ. Ол курдук кыһынын от-мас, балбаах, бэрибинэ тиэйэллэрэ, хаары хаһан соломону сахсыйан күнү-хонугу туорууллара. Онтон сайынын сиргэ хоно сылдьан оттууллара. Ити курдук ыар олох солбуллан кэлэн испитэ. Анисия Спирдонова ити сылларга сороҕор аһыыр аһа, таҥнар таҥаһа да суох буоларбыт, онон үөрэнэр кыах суох этэ диэн ол ыарахан сыллары санаан ылла. Сэрии сылларыгар биһиги оттон тулаайах курдук кэриэтэ этибит, ыарахан олоххо олорбуппут, үөрэнэ сылдьар этибит. Мин бэһис кылааска үөрэнэ сылдьаммын аһыыра таҥнара суох буолан, олорор сирэ суох буолан Ороһуга Тамалакаантан Ороһуга үөрэнэр этибит. Онно кыах суох буолан үөрэхпиттэн уурайан хаалбытым. Үөрэҕим үөрэхпэр математикаҕа уонна саха тылыгар үчүгэй этим. Аҕам буоллаҕына 42 сыллаахха ыалдьан, эрдэттэн ыалдьыбыта уһуннук, онон 42 сыллаахха өлбүтэ. Ийэбит буоллаҕына сүрэҕэ ыалдьар, сүрэх ыарыһах этэ. Онон аҥаардас биһигини иитэр кыаҕа суох, онон түө кыс этибит биһиги. Ийэм или туохтан Бүлүү Синэкитин кыыһа этэ. Евдокимовтар диэннэр кыыстара аҕата, оттон ийэтэ буоллаҕына Туомускайдар этэ. Аҕам буоллаҕына Түүлээхэптэр уоллара. Түүлээхэп Киргиэлэй Испирдиэнэбис диэн этэ. Оннук дьэ туохтаан оскуолабытыттан үһүөн биһиги уурайан хааллыбыт. Кыра кыыспытын Бүлүүгэ эдьиийбитигэр эдьиийигэр ыытта, ээ балтыгар ийэм ыытта, үөрэттэр диэн. Попова Настаҕа, Поповтар диэн ыалларга 12 ааспыттан холкуоска үлэлээбитим хара үлэҕэ. Бастаан хара үлэ буолла, үөрэҕи уһуох киһиэхэ. Оҕуруоттан саҕалаан кыһыны быһа үлэ да үлэ. Оҕуруокка үлэлиибит аан бастаан, онтон от үлэтэ буолла, онно тахсабыт, Ыйлас диэн сиргэ хоно, сир хонуктаах сиргэ уонна Онно суорат оҥорон сиэтэллэр этэ, дьаккытан били убаҕас баҕайы дьаккыйан сиргэ тиийэр этэ, ону иһээхтиир этибит. Уонна били иккилии 150 грамм лэппиэскэ буолааччы бастаан, онтон кэнники киилэ аҥаардыыта буолбута, онтон атын сылларга кэнники киилэлии буолбута. Онтон ол окко үлэлээммит оп бөҕө мунньан Үрэх баһыгар кыра баҕайы оҕолор, кыргыттар, 13-тээх, түөртээх оҕолор. Онтон аны бурдук үлэтэ буоллаҕына киллэрэллэр бурдук баайтара. Бурдук баайабыт сарсыарда атынан самостик диэнинэн бурдук быстараллар. Кэдэгээрэп диэн киһи быһар этэ. Онно биһиги буоллаҕына бурдук баайабыт соһулуон соһулуоннуубут уонна аҕыстыы үһүс тыһыынчалыы эҥин баайыыны баайабыт. Сарсыарда биэс чааска туран барабыт уонна киэһэ хараҥаҕа кэлэбит. Иэдээннээх үлэ буолла. Уонна онтон аны ол бурдукпут үлэтэ бүппүтүн кэннэ туохха барабыт оҕуруот хостооһунугар. Онтон оҕуруот үлэтэ бүппүтүн кэнниттэн аны бурдукпут астааһыныгар барабыт. Туохха молотилкаҕа Нукунаана Бонтуон диэн киһи молотилканы үлэлэтэр этэ бурдук сыстарар диэн ааттыылла астатар. Онно Онно бараммыт ол дьэ курдук ол иһигэр баайыыбытын хаалаан сим да сим буолан үрүт-үөһэттэн били төттөрү-таары уонна мэкиилэтин соломотун тарыйан үлэ да үлэ түүҥҥү симиэнэ күнүскү симиэнэ диэн баар буолар. Олортон биирдэригэр сылдьабыт, сороҕор түүн буолар, сороҕор күнүс буолар. Онтон тугайбыт бүппүтүн кэн бүтэр аны. Онтон ол бүппүтүн кэнниттэн эмиэ аны сонтуруоккалыыбыт бурдукпутун ыраастаан били суппунуой бууҥҥа сэриигэ барар бурдук быһыылаах. Ону илиибитинэн ол хонтуруокканы тутааҕыттан эрийэммит иккилии буолан эрийэн уонна ол бурдукпутун ыраастыыбыт уонна ол таһыыта диэн баар аны наһыыкканнан таһан куурдабыт куурдаллар. Оннук үлэлээн кыһыны быһа үлэлээн онтон аны саһаан охсуута кэлэр, мас тиэйиитэ кэлэр, балбаах тиэйиитэ кэлэр, сарсыарда биэскэ туран били эрдэ баҕайы туран үчүгэй оҕуһулаары уочарат буолар пиэрмэҕэ. Ону киирэммит ол туох сытыы оҕуһуламмыт отон ыламмыт ол били балбаахтаһабыт түргэнник сылдьаары. Онно уон хонуктаах декада диэн аһыллар, икки киилэ арыыны биэрэллэр, ону толордоххуна. Ол уһун ол дьэ ыксыыбыт. Уонна таҥас-сап диэн суох, кулууп диэн суох. Хонор киэһэ түбэстэҕинэ ийэм миискэҕэ арыгы хаһааммыт буолааччы кыһын икки киилэлээх миискэ курдукка. Ону буоллаҕына онтон биирдии тоороҕой ылан биһиэхэ киэһэ айахпытыгар угааччы. Ону сиэччибит аһаабыт курдук буолан астынан утуйааччыбыт. Онтон эмиэ сарсыныгар били холкуостар үстүү киилэ бурдук атаҕын биэрээччилэр. Ону оннугу биэрдэхтэринэ ол хааһын гынан сиибит. Оннук үлэлээн хамсаан оттон тыыннаах кэлбиппин баччаҕа хоргуйан өлбөтөхпүт эрэ. Тамалкаан нэһилиэгиттэн соҕотох ийэ биэс уолун сэриигэ таарбытын Анисия Спирдонова илэ хараҕынан көрөн, сүрэҕэр-быарыгар дириҥ баас буолбутун хоһоонугар хоһуйан этэр. Уоттаах сэрии охсуутугар оонньооботох оҕо сааһым оҥкуллардаах олоҕун орто дойдуттан бардахха умнуллара буолуоҕа. Тамалакаан иһиттэн талыы-талба дьонноро 28 эдэркээн уолаттар сэриигэ сиэртибэ буолтара. Эргиллибэтэх эрэйдээхтэр ийэ сирдэриттэн, иэримэ дьиэлэриттэн, ийэлэриттэн-аҕаларыттан ийэ сирдэрин көмүскүү ытык иэстэрин толоро барбыттара. Буорах ойоҕо Огдооччуйа түөрт уолун сэриигэ таатта, биирэ да эргиллэн кэлбэтин, винтовка уоһугар бартарын, эрэйдээх сүрэҕэ билбитэ, сүһүөҕүн ыһыктан сүһүргэстии түспүтэ. Уонна оннооҕу ыһыыны-хаһыыны, ытабылы соҥобулу. Оҕо сааһым ааспыт тиэргэнин, оҕо эрдэхпинээҕи ааппын ааттыырын санааммын, уйан сүрэҕим долгуйда, икки хараҕым уута иэдэспэр сүүрэн түспүтэ, итиэннэ Таара диэн ааттаан итиннэ кистээн барбатаҕым. Эрэйдээҕи көттүттэн өйөөннөр дьиэтигэр иппиттэрэ, итинтэн сыххаран ийэ сириттэн бараахтаабыта. Ити курдук Анисия Спирдонова билигин сынньалаҥҥа олорор. Төһө да сааһар аттар дьиэҕэ ону-маны гынарын ордорор. Кини биэс кыыстанан, 14 сиэннэнэн, алта хос сиэннэнэн бэйэтин дьоллоох киһинэн ааҕынар. Сэрии ыар кэмнэрин сүтүгүн, аһыытын, эттэринэн-хааннарынан билбит дьон ытык көлүөнэ. Кинилэр тэлбит суолларынан биһиги билиҥҥи кэм ыччата дьоллоох, уйгулаах олоххо олорорбутун сүрэхпитигэр сөҥөрөн куруук махтана, өйдүү-саныы сылдьыахтаахпыт. Бүгүн сандаарар. Күлүмүрдүүр бүттүүн дойду бүтүрдүнэн Омуйун тохсус күнэ Улуу Кыайыы көмүс күнэ Омуйун тохсус күнэ Улуу Кыайыы көмүс күнэ Улуу.